szósta propozycja, jak ją obejrzymy, to wam coś powiem. Jadymy! Choreografia specjalnie sprowadzana z Broadwayu. I za to my dali $3000, patrzcie. Jo, do teraz jeszcze widzę twój smaj. Jak siedziałaś tak w oknie, wołałaś don't cry. Pod twój adres wrócę może za rok, bo niestety twój dok rozszarpał mi bok. Twój Rottweiler na mój widok podgrzał. Hał, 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 hał. Z jego strony to brutalny był fał. Au, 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 au. Taki pomysł do głowy mi wpadł, że jak drzwi są zawarte, przeskoczę przez płot. Tam w ogrodzie już widzę twój chaos, więc się skradą powoli jak Mickey Mouse. Twój Rottweiler na mój widok powstrzał. Hał, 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 hał. Z jego strony to brutalny był fał. Au, au. I teraz wy i... Au, au. Boli was coś. Wczoraj zaś nie otwarłaś mi drzwi. Powiedz, powiedz, kochanie, czemu to robisz mi? Ja mam przeca ino message to you, a w nim jedne krótkie zdanie, że I love you. Twój Rottweiler na mój widok podgrzał. Hał, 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 hał. Z jego strony to brutalny był fał. Au, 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 au. A teraz wszyscy mruczymy jak Rottweilery. Hał, hał. Z jego strony to brutalny był fał. Au, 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 au. Obejrzeliśmy szóstka, zbliża się siódemka. Ciekawe, czy to będzie szczęśliwo siódemka. Miałech coś powiedzieć. No to godum, że wszystkie nasze propozycje, podsumowania macie też na naszej stronie internetowej www.listaszlagierów.pl. Tam odnośniki do Facebooka, do YouTube'a, tam właśnie te nasze podsumowania i propozycje. Tam też sklepik internetowy. A jak kto nie lubi sklepików internetowych, to niech przyjedzie do nas, do Rybnika, do sklepu Szkolak przy ulicy Kościelnej. Tam wielki srogi sztand ze śląskimi szlagierami. W Szkolaku na ulicy Kościelnej 5 w Rybniku czekają na Was szlagiery. Zaś jakby ktoś nie miał po drodze do Rybnika, to niech do nas dzwoni. Sam na dole ekranu widzicie numer telefonu 789 099 111 789 099 111. Dzwońcie do nas i zamawiajcie szlagiery, a my już siódmy szlagier puszczamy. Na tańce dziś wybieramy się. Przymierzę żakiet, koszulę dwie. Muszę wyglądać jak fajny gość, a mojej baby to mam już dość. Ona szpigluje się już po dniach i dalej nie wie, w czym pójdzie tam. Ale nie to tutaj ważne jest, zabawa tu liczy się. Taką muzyka
zaś jedzie z lajerą. Pójdź się sam siednąć, bo gańba jest. Taką muzyka mnie kręci jak pierun. Tańcuja choćby chłożar tybu. Nie patrza wcale co inni powiedzą. Z tego skokania ciśnienie mum. Jak się to kończy, to smutno mi. Tak jakbych zamknął do nieba drzwi. I chociaż ida już do dum, to w środku mi durś ta muzyka gro. Ale ja wiem, przyjdzie taki czas, kiedy usłysza ten fajny bas. I wtedy zaś rozfechtuja się, inaczej nie idzie tyć. Taką muzyka mnie kręci jak pierun. Ja zapominam, że chciatkiem jest. Moja kobieta zaś jedzie z lajerą. Pójdź się sam siednąć, bo gańba jest. Taką muzyka mnie kręci jak pierun. Tańcuja choćby chłożar tybu. Nie patrza wcale co inni powiedzą. Z tego skokania ciśnienie mum. Muzyka mnie kręci jak pierun. Ja zapominam, że chciatkiem jest. Moja kobieta zaś jedzie z lajerą. Pójdź się sam siednąć, bo gańba jest. Taką muzyka mnie kręci jak pierun. Tańcuja choćby chłożar tybu. Nie patrza wcale co inni powiedzą. Z tego skokania ciśnienie mum. Dziewiątka już wlazuje na ekran. 9 szlagierów zaraz będzie za nami. No i czekamy na wasze SMS-y. Kiedy koniec roboty i niedziela się zbliża, każdy ręce zaciero i do teścia się zbiera. Jo z familią już jada, droga wartko przeleci i za chwilę siedmimy razem już do stołu. Dzisiaj będzie fest palanga, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia. Razem grilla rozpalimy, halba wypijemy, z teściem fajnie jest. Dzisiaj będzie fest palanga, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia. Razem grilla rozpalimy, halba wypijemy, z teściem fajnie jest. Teściowo coś waży, a my piwko pijemy. Bajtle nasze się bawią, a my w szkatach zasztnymy. I tak w koszto niedziela razem czas nam przeleci. A za tydzień wrócimy razem tu do teścia. Dzisiaj będzie fest palanga, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia. Razem grilla rozpalimy, halba wypijemy, z teściem fajnie jest. Dzisiaj będzie fest palanga, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia. Razem grilla rozpalimy, halba wypijemy, z teściem fajnie jest.
Dzisiaj będzie fest palanga, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia. Razem grilla rozpolimy, halba wypijemy, z teściem fajnie jest. Dzisiaj będzie fest palanga, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia. Razem grilla rozpolimy, halba wypijemy, z teściem fajnie jest. Dziewiątka za nami, 9 szlagierów my obejrzeli. No, muszę powiedzieć, że wysyłacie nam roztomańte SMS-y z pozdrowieniami, z głosami i nie ino. My się z tego fest radujemy. Czekamy zowdy na wasze SMS-y numer 724 80. W treści się wpisuje szlagier. No i numer teledysku, na który głosujecie, albo jako wiadomość, co nam chcecie przekazać. Piszcie do nas, a my już puszczamy 10. szlagier. Odbicie twoje w wodzie widziałem dziś we śnie i od tej nocy chciałbym na jawie spotkać cię. Wymarzony senny świat, wszystko oddałbym za niego. Nie przybywa nam w nim lat, przecież tak pragniemy tego. We śnie świat wygląda inny. We śnie sen to jakby z życia film. We śnie nie ponosi tu nikt winy. We śnie choć bierzemy udział w nim. Od tego to momentu ten czas mi kulą jest, bo nie ma tu początku i końca nie ma też. Wymarzony senny świat, wszystko oddałbym za niego. Nie przybywa nam w nim lat, przecież tak pragniemy tego. We śnie świat wygląda inny. We śnie sen to jakby z życia film. We śnie nie ponosi tu nikt winy. We śnie choć bierzemy udział w nim. Ciągle patrzę w wodę, tak jak wtedy we śnie. W kryształowych kroplach co dzień szukam cię. Wymarzony senny świat, wszystko oddałbym za niego. Nie przybywa nam w nim lat, przecież tak pragniemy tego. We śnie świat wygląda inny. We śnie sen to jakby z życia film. We śnie nie ponosi tu nikt winy. We śnie choć bierzemy udział w nim.
we śnie, we śnie. Na dziś to już wszystko, Rostomili. Obejrzeliśmy wszystkie dzisiejsze propozycje. Widzimy się jutro, we wtorek. Byćcie z nami. Do zobaczenia. Jadymy!